Halo guys, welcome back to my channel Dimuruday. So kali ini gue mau memenuhi janji gue yaitu modding keyboard ya, tutorial modding keyboard. Nah jadi sebenarnya tutorial ini bisa kalian pakai ke keyboard apapun itu ya guys. Nggak yang cuman 200.000, nggak yang 5 juta, bisa juga kalian mau pakai kemana aja. So cuma kali ini gue bakal memilih untuk modding bersama Z-Friend ZA68 ya guys. Kenapa? Seperti yang gue jelasin di review ZA68 kemarin gue itu, kalau keyboard ini masih raw ya, masih mentah. Jadi keyboard ini pakai plastik case ya. Terus dia udah termasuk custom mechanical keyboard, yang artinya keyboard ini bisa kalian ganti-ganti atau modding sendiri ya. Kalian bisa ganti remap key-nya, kalian bisa ganti RGB, kalian bisa lepas switch, lepas keycap, kalian ganti semua bisa. Jadi makanya ini namanya custom mechanical keyboard. Nah cuman gue juga belum lihat isinya, tapi kalau gue ketik begini ya, ini masih kurang banget ya. Jadi masih bisa, maksudnya masih bisa dimaksimalkan lagi dengan modding-modding yang bakal gue contohin sekarang ini. Nah oke, langsung aja ya, nggak usah lama-lama. Gue bakal jelasin cara moddingnya dan juga material atau bahan yang dibutuhkan buat modding. Oke guys, so pertama ini dia bahannya, yaitu busa atau foam ya, atau kapas Dacron. Buat kalian yang belum tahu, jadi biasanya Dacron ini dipakai buat di bantal kepala ya guys. Harganya pun juga murah ya, cuman sekitar 10 ribuan, dan itu dapetnya yang gede banget guys. Ya jadi kalian beli 10 ribu nggak mungkin pakai semuanya ya, paling pakai bener-bener dikit. Ini juga dari segini paling yang dipakai cuman segini ya guys, dikit banget. Ntar kita lihat aja deh. Nah lanjut ke Scotch Blue ya. Jadi Scotch Blue atau masking tape ya, biasa orang makainya masking tape. Scotch Blue ini lebih mahal ya, sekitar 50 ribuan ya, dan sebenarnya sih nggak ada bedanya ya dengan masking tape. Jadi kalian mungkin bisa coba dulu aja dari masking tape yang warnanya coklat itu ya. Kalau untuk tape mode, ini kan untuk tape mode ya guys, hati-hati dalam memilih tape-nya ya, jangan sembarangan guys, karena dia kan nempel, kita tempel di bawah PCB ya. Jadi tape mode sendiri punya resiko ya guys. Jadi intinya kalau kita mod itu udah pasti ada resikonya ya, mau barang apapun itu kalau kita mod sendiri pasti ada resikonya. Tape mod ini resikonya bisa bikin short PCB ya, terutama apalagi kalau yang PCB-nya itu bisa dibilang cheap atau murah gitu ya. Makanya kalian pilih tape yang tidak menghantarkan listrik gitu ya guys, bisa dibilang electrical tape. Tapi masking tape udah paling bagus, paling bener, paling murah lah gitu ya. Jadi disclaimer, kalau kalian masih mau mod ya tanggung sendiri resikonya gitu ya. Oke, lanjut ke ini dia PE foam atau switch pads ya. Kalau switch pad ini Keepsmart jual ya, tapi kalau PE foam kita nggak jual. Jadi sebenarnya ini dipasang di atas PCB ya guys, PE foam ini. Ini namanya, menurut gue ini salah satu bahan yang paling berpengaruh ya di dalam modding keyboard, mechanical keyboard. Karena PE foam ini bisa dibilang foam, magic foam ya guys. Kenapa magic foam? Karena kalau kita pakai foam ini aja langsung suara itu berubah drastis ya guys. Tapi di situ ada negatif dan positifnya guys tentang PE foam ini ya. Jadi ya di komunitas sendiri PE foam ini udah jadi perdebatan dari dulu lah. Kalau untuk keyboard yang murah seperti ini, yang kondisi suaranya itu benar-benar kurang ya, PE foam ini menjadi bahan yang sangat ngebantu suara ya, menaikkan suara. Tapi kalau untuk keyboard mahal ya, yang suara kalau kita ketik biasanya aja udah bagus tanpa perlu PE foam ini, ya menurut gua nggak usah pakai PE foam, nggak masalah gitu ya guys. Karena gue sendiri sebenarnya kadang suka PE foam, kadang enggak. Kalau keyboardnya gue yang udah bagus tanpa PE foam ya gue nggak mau pakai PE foam gitu guys. Intinya PE foam ini ngebuat suara keyboard itu jadi lebih loud ya, tingkat kekerasannya lebih naik, tapi suaranya itu jadi sama semua guys, mirip. Jadi kalian mau ganti switch apapun itu suaranya bakal mirip-mirip aja. Suaranya itu cenderung ke arah poppy gitu ya. Makanya orang kadang mau pakai, kadang juga nggak suka PE foam gitu. Nah atau kalian bisa kalau nggak mau ribet ya. Oh ya, by the way ini tadi adalah pembungkus si ZA68 ya. Jadi beberapa keyboard kalian beli udah dapat PE foam ataupun belum. Kalau belum, kalian bisa beli ya di Tokopedia lah atau di Shopee, yang dia biasa jualnya itu per bal gitu ya guys. Harganya juga murah banget guys, cuma 3.000 bahkan sampai ya 10 ribuan lah, 3 sampai 10 ribuan. Dan itu juga dapetnya satu bal ya guys, bukannya sekecil ini ya, jauh banget. Nah, terus yang perlu diperhatikan adalah kalau kalian mau pakai PE foam, cari yang paling tipis ya. Paling maksimal tuh 1 mm guys, di atas itu jangan deh, nanti kalian nggak bisa pasang switchnya gitu ya. Nanti buat mod kali ini gue coba PE foam sheet ya, ini namanya PE foam sheet.
Kenapa bukan pakai switch pads? Karena sebenarnya jujur aja kalau dari segi suara PE Foam ini jauh lebih bagus ya guys. Karena dia itu bentuknya sheet guys. Jadi satu gini ya, satu gede gini menutupi seluruh keyboard gitu ya. Sedangkan kalau switch pad ini dia cuma nutupinnya kan satu satu switch ya, nggak seluruh PCB-nya di cover sama foamnya gitu. Cuman kalau keyboard kalian udah bagus ya, suara biasanya udah bagus, kalian nggak mau pakai PE foam, kalian bisa pakai switch pads ini. Karena dua ini materialnya beda ya guys. Kalau switch pads ini dia materialnya itu poron foam ya. Jadi dia itu bukan naikin volume suara dan juga bukan bikin suara jadi poppy. Tapi mengurangi hollowness dari keyboardnya aja guys. Ya jadi kalau kalian yang masih pengen dengerin suara asli switchnya ya, menurut gue coba switch pads aja, jangan PE foam ya. Kecuali kalian memang suka suara yang poppy gitu, pakai PE foam silahkan gitu. Oke guys, terakhir ya, ini dia Krytox 205 ya buat stabilizer ya, biar nggak rattling. Jadi stabilizer tuh mau yang harganya murah ataupun mahal, pasti harus di loop ya. Nanti pakai Krytox ini. Oke guys, jadi kita langsung mulai moddingnya aja ya. Kita mulai dari bongkar dulu keyboardnya nih. Kayaknya sih penjelasan gua lumayan cukup panjang ya guys buat cara ngeloop ataupun cara modding keyboard. Kayaknya sih kalau gue lihat dari menitnya sih lumayan panjang-panjang ya videonya. Cuman memang gue pengen ngejelasinnya itu detail guys. Jadi kekurangan kelebihannya, terus juga positif negatifnya. Ya terus cocoknya dipakai buat di keyboard apa gitu ya. Jadi seperti yang gue bilang, kalau mod ini sangat-sangat murah ya guys. Modding keyboard menggunakan ini sangat murah dan bisa diaplikasikan ke keyboard yang harganya berapapun itu. Mau yang mahal, mau yang murah bisa. Tapi biasanya kan kalau keyboard mahal itu udah ada foamnya sendiri ya, dari mereka udah dikasih kayak Zoom lah, kayak Jeiris dan lainnya udah dikasih foamnya. Nah dan juga biasanya orang-orang gitu ya guys, kalau yang udah lama main di keyboard, mereka itu udah nggak mau atau nggak suka suara keyboard yang bergantung sama foam gitu. Jadi mereka maunya cuman case, PCB, dan plate dan switch gitu ya, sama keycaps lah. Jadi 5 komponen ini aja yang mempengaruhi suara. Karena kalau kita pakaiin foam semua, foam, tape mod, dan PE foam gitu ya, case foam, itu memang suaranya itu jadi cenderung foamy board gitu ya. Dan suaranya jadi ya mirip-mirip aja. Kalian mau ganti switch yang mahal, mau yang murah, itu suaranya jadi mirip gitu, makanya orang kurang suka. Nah jadi habis lepas keycap kita tentunya pasti harus lepas switchnya ya. Jadi kalau mau mod ini memang harus dibongkar semua guys, mau switch, mau keycaps, dan case-nya ya. Nah cuman untuk kali ini gua nggak mau ngeloop switchnya ya, karena loop switch itu memang pengaruhnya gede juga buat ngemod. Tapi gue pengen ngasih lihat aja ke kalian bahwa keyboard apa sih maksudnya mod yang murah gitu ya. Mod yang murah dan gampang yaitu case foam, tape mod, PE foam, 3 itu ya, sama loop steps lah. Karena kalau kalian mau ngeloop switch butuh waktu yang lama dan semua orang juga mungkin mager gitu ya, nggak segampang tinggal taruh case foam gitu. Di komen juga sebenarnya lumayan banyak ya yang minta gue review keyboard lain gitu, cuman sebenarnya guys gue nggak punya keyboardnya gitu ya, kayak Monka atau yang lain. Ini gue punya karena gue yang jual aja gitu keyboardnya. Cuma mungkin nextnya ya, kalau channel YouTube gue udah berkembang, mungkin nanti gue bakal review lagi gitu ya, kebanyakan keyboard lainnya lah. Soalnya kalau sekarang memang gue juga belum ada waktunya, gue juga kayak masih edit seadanya gitu ya guys. Jadi gue bikin YouTube-nya ini sih kalau sekarang memang intensinya buat nge-review produk yang gue jual aja gitu guys. Switch sudah dilepas ya, kita cabut dulu stepsnya. Steps plate mount ya, jadi dia pakainya gampang sih cabutnya. Coba kita lihat sekilas dulu ya stepsnya guys. Oh dia stepsnya itu udah ada preloop ya, cuman kayaknya ngasal gitu deh preloopnya. Nah terus kalau udah, jadi kita harus buka baut-baut di top case-nya ini, dan juga kita harus buka baut di bottom case ya buat Z-frame ya guys. Nah, cuman kalau Z-frame ini kita mesti cabut si rubber fit-nya ya. Yang dimana rubber fit-nya ini pakai tempelan gitu ya, jadi harus dicabut. Nah, kalau udah ya kita cabut aja baut-baut yang ada ya guys. Untungnya sih Z-frame ini nggak terlalu susah ya. Dia modelnya maksudnya masih pakai baut guys. Kalau beberapa keyboard kan ada yang dibukanya itu susah banget ya, mesti pakai kartu yang diselip-selipin ke case-nya baru bisa dibuka gitu. Nah, kalau udah tinggal dibuka aja nih guys. Oke, jadi dia pakai sistemnya gini ya.
kabel, bukan yang daughterboard kabel gitu. Oke, jadi dia memang antara nah oke guys, jadi dia dapet apa ya ini? Kayak semacam silikon rubber gitu. Dia rubber deh ini kayaknya. Jadi dia udah dapet case foam ya. Case foamnya rubber gitu, cukup tebel. Tapi nanti ini bakal gua ganti ke case foam Dacron aja. Ya, penampakan bottom case-nya Z-Friend seperti ini ya guys. Dia ada diffusernya buat dicabut pasang bisa. Ya, sisanya plastik gitu. Nah, kita coba cabut aja ininya. Gua agak lupa nih guys, sistem mounting style yang dibaut gini tuh namanya apa ya guys? Antara tray mount atau sandwich gua lupa deh. Kalau dibaut ke top case itu kan top mount ya. Ya, satu minus dari buka si Z-Friend ini yaitu knobnya yang lumayan keras ya guys. Nggak tahu punya kalian keras apa enggak. Tadi gue mesti congkel pakai switch puller ya biar dia bisa kebuka ini. Nah, jadi knob udah pasti kalian harus buka ya buat bongkar. Oke, jadi kita ada platform ya. Bagus sih udah dapat platform. Cuman dia memang foamnya itu nggak kerasa ya. Oke, jadi ini dia ya guys. Sudah dipretelin. Dia jadi ada case foam dari rubber, terus juga ada platform yang ya tipis ya kalau dibandingin sama yang keyboard mahal pasti beda ya, dipegang aja kualitasnya. Terus PCB juga seperti ini guys. Kita langsung mulai ngemod aja ya. Jadi biasanya sih gua paling gampang mau selesain si PCB-nya dulu ya. Jadi gua tape mode dulu. Nah, tape mode itu gua biasanya 2 lapis ya, 2 sampai 3 lapis, tapi gua coba 2 lapis aja kali ini. Dan ditutup, semua permukaan ditutup ya guys, kecuali receivernya pastinya ya. Oh ya, by the way, tape mode ini berfungsi biar suaranya keyboard kalian itu lebih talky ya menurut gue ya. Guys, sayang sekali ternyata Scotch Blue gue habis guys, dan gue nggak punya stoknya. Kayaknya kita coba segini aja ya, 1 lapis. Cuman biasanya gue pakainya sampai 2 lapis ya guys, dan ini juga belum ketutup ya yang bagian control alt Windows-nya. Ya udahlah ya, coba kita pakai gini aja 1 lapis. Nah, kalau udah tape mode kita kelarin PE foam-nya dulu deh biar satu bagian ya PCB. Nah, PE foam yang dari bungkusan ini ya kalian gunting aja ya guys. Nah, jadi kalian ukur sendiri dan potong sesuai ukuran PCB kalian ya guys. Kita juga perlu gunting di bagian knobnya ya untuk si Z-Friend ini, dan juga di bagian steps guys. Gua biasanya tetap potong ya bagian stepsnya, mau itu pakai plate-nya, maksudnya pakai PCB atau plate mount stabilizer. Gue tetap potong PE foam di bagian itu. Karena nih guys, kalau si stabilizernya di atas PE foam kalian pencet ya, pas tekan ke bawah itu dia bakal ada feel musinya ya, nggak enak. Kalian jangan ikutin gue potong di atas PCB ini ya guys. Ini gue buat kasih contoh aja biar cepet soalnya. Kalau gue biasa kalau mau ini bener moddingnya yang bagus ya, gue tulis atau gambar pakai pena gitu ya, baru dipotong. Jangan kayak di atas PCB gini, ntar ngerusak PCB kalian. Nah, udah dipotong ya guys, buat spacebar, shift kiri, shift kanan, enter backspace ya. Selanjutnya kita taruh lagi platformnya ya. Jadi PE foam dan platform itu bisa ditumpuk guys, tapi ini udah maksimal ya. Kalau kalian tambahin switch pad lagi, menurut gue itu udah nggak bisa guys. Dan ini juga ya guys, gue lupa nih buat si Z-Friend ini, dia kan dibaut ya guys, dari si PCB-nya ke top case-nya ya, ke plate-nya juga. Jadi menurut gua kalian mending baut dulu, setelah pasang PE foam dibaut-bautin dulu, baru kalian tape mode deh. Karena ini gue jadinya harus buka tape mode-nya lagi gitu ya. Nah, kalau udah ya kalian pasang lagi ya bautnya. Nah, kalau udah gue mau pasangin stepnya dulu ya, biar case foamnya terakhir. Jadi ini gue mau reloop aja pakai Krytox 205 Gen 0 ya guys. Gue juga nggak tahu ya guys, apakah kalau di reloop doang ini udah bagus ya, soalnya kalau steps murah kadang mau di reloop pun tetap masih rattling ya, jadi harus di holy mode lah. Nanti kita lihat aja nih, cuman di add mode. Nah, kalau udah langsung aja nih guys, kita pakein si kapas ini sebagai case foam. Ya dia memang pemasangannya agak ribet ya, karena dia bentuknya kapas begini. Cuma dari sekian banyak material foam ya, gue paling suka sih pakai ini ya, karena dia lebih mudah dan juga suaranya gue suka aja.
Ya intinya kalau pakai ini kalian bikin supaya dia merata aja guys. Ya kalau kayak gini juga udah cukup sih. Kita langsung pasangin aja. Oke guys, udah kelar ya sebenarnya modnya. Ini jadi moment of truth aja nih, kita coba dulu ya. Oke guys, udah jadi ya modnya. Kalian bisa langsung sound test aja nih. Sekarang kalian dengerin before dan afternya ya guys. Oke guys, jadi gimana ya? Gue udah coba sound test, kita coba review aja ya menurut gue ya. Suaranya memang pasti kalian waktu dengerin yang sudah di mod pasti berbeda jauh ya, antara jauh atau enggak. Cuman memang kalau menurut gua keyboard setelah gua coba ketik keyboard ini di mod dengan kayak tadi masih bisa lebih maksimal lagi. Artinya kalian bisa ngemod lebih maksimal ya kayak tadi type modnya mungkin di double ya karena gue cuman selapis jadi kayak agak kurang. Terus juga stabilizernya yes gua nggak bisa bohong kalau stabilizernya ini bener-bener kerasa lah feel chipnya gitu ya. Jadi ya kalau mau bagus dan kalian mau nambahin duit ya bisa beli Durok Piano yang 85.000 atau yang TXAP 180.000. Ya tapi perlu di loop lagi atau di holy mode gitu ya. Nah itu buat stabilizer ya. Terus nah untuk typing feel. Typing feel sih nggak jauh beda ya. Tetap ada kerasa kasar gitu kalau buat gua ya typing feelnya. Karena memang switchnya nggak gua apa-apain ya guys. Switchnya nggak gua reloop, nggak gua apa-apain ya. Jadi tetap aja sama kayak sebelumnya. Masih kerasa kasar. Di sini yang paling merubah itu cuman suara ya guys. Kalau kalian memang mau lebih smooth typing feel-nya lebih enak ya kalian bisa nge-reloop ya switch-nya atau ganti switch kalian gitu. Cuma di sini kan gua mau nunjukin ngemod yang paling murah, paling minim ya buat si Zfriend Z68 yang jadi maksudnya kalian bisa coba mod ini dulu aja buat keyboard kalian yang jelas nggak ribet ya setengah jam kelar gitu modnya dan murah banget ya semua harga bahannya. Suara memang dia berubah banget ya jadi gue merasa ada suara popinya dan memang karakteristik dari type mod juga ada di sini. Suaranya nggak begitu ya nggak sejelek yang awal ya dia jadi lebih talky lebih deep suaranya ada lebih marbly dan popinya juga. Tapi dia tetap suaranya itu ya sebenarnya gue lebih suka yang kayak Daxa M71 Pro yang di video gue kemarin ya yang setelah di mod full ya setelah switchnya di reloop. Tapi ini sih karena memang dari switchnya belum gue reloop dan juga material keycapsnya yang bisa gue bilang memang ya seadanya gitu ya. So itu sih guys kesimpulan gue buat Zfriend ZA68 yang di mod ya. Sebenarnya mod ini kalian bisa pakai ke manapun ya, ke keyboard apapun itu. Dan kalau keyboard dan juga mod ini bakal ngebikin suara dan typing feel kalian berbeda. Sorry guys, bukan typing feel deh, tapi hanya suara karena gua nggak nge-reloop switch ya. Jadi paling ya stabilizernya jadi lebih enak sedikit ya. Kalau gua lihat sih ini masih rattling walaupun udah gua loop ya stabilizernya yang spacebar. Tapi kalau enter nggak rattling cuman memang kerasa banget feel chipnya gitu ya. Hollowness-nya sendiri sebenarnya masih kerasa ya. Terutama di bagian kayak enter, backspace yang keycapsnya gede-gede ya, dia kerasa banget hollow-nya. Dan itu memang dipengaruhi dari switch dan juga keycaps ya, karena keycapsnya tipis materialnya dan juga kurang bagus lah. Tapi overall kalau buat gua memang suaranya jadi upgrade ya tentunya dari Toka dan stoknya. So itu aja sih guys menurut gua ya buat mod Zfriend ZA68. Kalau kalian mau memaksimalkan lagi ya gua saranin ganti stabilizer, ganti keycaps, reloop switchnya atau ganti switchnya. Cuma kalau kalian masih pertama kali mau coba-coba mod silahkan cobain aja kayak mod yang gue pakai ini dulu ya. Oke guys itu aja buat modding tutorial modding ya. See you on next video guys. Thank you and bye bye.